Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة لما قرئ له، الفاتحة لما ينال، الفاتحة لجميع شيوخنا معلمينا. الفاتحة سيدنا رسول الله، سيدنا محمد عبد الله وأنصار رسول الله، مهاجر مع رسول الله. بسم الله، سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى، سيدنا فقيه المقدم محمد بن أبي علي حسين إبراهيم. وإلى القطب الأعظم سيدنا عبد القادر الجيلاني، القطب الأعظم سيدي أبو زيد أبو سامي، القطب الرحمن سيدنا سلمان المدني. وإلى القطب العالم سيدي سيدنا محمد بن القاسم الشافعي والنووي المكي وحنبلي. وإلى الشيخ مولانا محمد أرسل البنجري صاحب كلام فإن الشيخ علي الجني صاحب ورسالة مربي الرحينا العالم العلامة صاحب الكرامة أبو محمد أمين بدر الشيخ مجد الله جميع المؤمنين والمسلمين أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، ويعيد علينا وذريتنا من بركاتهم، من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وكرامتهم في زمرتهم، ويتوفانا على ملتهم ويدخلنا من حزبهم من غير سوء ولا حساب، وعلى هذه النية وكل صالح على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الأشياء كلها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله السماوات والأرض والسماوات العلى. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب الشفاعة العظمى. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد أولي النهى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوفاء. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم. فحشر فنادى فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتاح زل ذكرهما، وبالعلم النوير يا عليم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurulillah. Senantiasa terus kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas seluruh nikmat yang selalu Allah curahkan kepada kita dengan berbagai cara dan berbagai bentuk, dan terus-menerus nikmat tersebut Allah turunkan dan berikan kepada kita. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat kerabat pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Nasaihul Ibad karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani rahimahullah, halaman 78, baris keenam dari bawah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين آمين. والثامن عشر, bahagian yang ke-18. من أراد أن يدخل الجنة بغير حساب فليتب إلى الله توبة نصوحا. Barang siapa yang menghendaki bahwa dia masuk surga tanpa hisab, maka hendaklah ia bertaubat kepada Allah dengan taubat nasuha. Taubat nasuha itu bahasa kitanya taubat nang bubujuran. Artinya bila bataubat, kayapa aja caranya kada lagi maulangi. Itu namanya taubat nasuha. Bujur-bujur ampih manggawi, kada lagi manggawi. Nah, itu namanya taubat nasuha. Apanya aja tuh dosa kita nang pernah kita gawi, nang halus kah, nang ganal kah, Nang pernah kita berbuat dosa, lalu kita bertobat kepada Allah, kada lagi manggawi itu. Nah, itu namanya tobat nasuha. Maka orang yang tobat nasuha ini, jar sidin, maka dia akan masuk surga tanpa hisab. Kaya apa masuk surga tanpa hisab? Masuk surga tanpa hisab itu artinya masuk surga ketika kiamat, kubur, ketika kiamat itu kan dunia ini hancur. Semua orang pindah ke dalam kubur. Jadi ketika bangkit di hari kiamat itu, dia itu langsung dibawa oleh seekor burung berwarna hijau, langsung dibawa ke dalam surga. Jadi kada menemui padang mahsyar tu, inya kada tahu. Padang mahsyar. Yang mana padang mahsyar itu kan semua orang bapanas, maantri, menunggu giliran, diperiksa amal kita nih, diperiksa harta kekayaan kita ini, nah, diperiksa gawian kita ini selama kita hidup. Berapa tahun umur kita diberi Allah Ta'ala hidup, napa nang kita gawi, napa nang kita kerjakan, diperiksa Tuhan harta kita itu, seberapa banyak harta kita itu banyaknya, di mana kulihan, ka mana menggunaakan. Nah, dihitung tuh, nah, antrinya itu nang lawas. Itu di padang mahsyar. Kaina pulang habis padang mahsyar tuh amal kita nih ditimbang. Umur kita sampai mulai dari balig sampai kita meninggal, berapa tahun umur? Misalnya taruhlah 60. Nah, dari 60 itu dihitung tuh, selama 60 tuh banyak nang baik kah, banyak nang kada baik kah umur kita itu. Apabila banyak nang baik, maka dia akan masuk ke dalam surga langsung. Tapi bilanya nang kada baik, banyak nang kada baik, nah itu dibasuh dahulu di dalam neraka. Seberapa lamanya tergantung dosa kita masing-masing. Nah, itu namanya hisab. Ada timbangan, ada hisab. Jadi antrinya itu berapa ribu tahun, luar biasa lawasnya. Nah, itu namanya behisab, artinya dihitung amal, ditimbang amal kita itu. Adapun tanpa hisab, ya tadi kada tahu itu. Pokoknya bangun dari kubur, terus langsung dibawa, dijemput ke dalam surga. Nah, itu tanpa hisab namanya. Nah, kada semua orang nang kawa masuk surga tanpa hisab ini, kecuali orang-orang nang bujur-bujur mujahadah, bujur-bujur behimat. Mujahadahnya apa? Salah satu di antaranya di sini, bertaubatlah sesuatu daripada dosa, taubat nasuha. Nah, bighairi hisab. Dan ketika kita punya harta, kita jangan memiliki harta itu. Jangan rasa memiliki harta itu. Karena bila kita memiliki, berarti kita merasa ampun kita. Bila merasa ampun kita, lalu kita tuh lalu dihisab, dihitung. Karena kita pang ampunnya. Nah, jaka ibarat kendaraan tuh, kita bisi harta tuh, STNK-nya tuh ngaran kita. Karena ngaran kita, mau kada mau kita nang membayari pajaknya, kita nang bertanggung jawab semuaan kendaraan kita itu. Karena ampun kita. Amunnya kada ampun kita, kita kada bertanggung jawab. Misalnya kendaraan kita memakai ja ampun abah misalnya, atau ampun dangsanak, atau ampun laki, atau ampun bini. Maka nang bertanggung jawab abah nih, karena ngaran abah, abah bayar pajaknya, abah ininya. Kitanya tahu pakai aja, tak diambil orang, kada ampun kita jua. Tak dijual sidin, kada ampun kita jua. Tak diberiakan sidin, kada ampun kita jua. Nah, itu perumpamaan apabila kita bisi harta itu kada merasa memiliki. Ketika kita kadada harta, kada sedih kita kada bisi harta karena ampun urang. Nah, kaya itu, kaya itu tah. Jadi syarat masuk surga bighairi hisab tuh berat. Mampukah kada kita di dalam dunia ini, salah satunya itu kada merasa memiliki harta kita, kada merasa memiliki. Mun kita kada merasa memiliki, kadada barang nang dimiliki itu, lain kisahnya, dan itu memang wajar. Nang paling berat itu ketika kita punya harta nang banyak, kawa kada kita rasa kada memiliki. Ketika kita punya harta banyak, kan semua harta kita itu kan harta, pangkat, jabatan, awak sehat, apa semuaan itu kan titipan Allah semuaan. Dijulungi Allah lawan kita, dititipi, diinjami. Nah, ketika kita dititipi itu, sanggup kada kita tuh merasa bukan milik kita? Maka situ dibuktikan ketika Allah menuntut untuk agama aku, untuk syiarku, sanggup kada kita mengeluarkan yang ada di dalam diri kita? Harta kita, tenaga kita, pikiran kita, semuaan ilmu kita demi agama Allah, supaya kita tuh kada merasa memiliki. Nah, itu yang orang nang bighairi hisab. Artinya kada ada nang dihitung. Ketika handak di padang mahsyar kena malaikat menghitung mana harta. Ujar nang kita nang miskin nih, aku kada ada bisi harta. Terus jarnya. Singgah ada diperiksa. Ikam nih diberi ini nih mananya. Lain ampunku aja, aku mengikuti aja. Nah, karena kita kada merasa memiliki. Nah, makanya di situ ada sebuah hadis Rasulullah, orang miskin itu 500 tahun badahulu masuk surga daripada orang sugih. Orang miskin itu 500 tahun badahulu masuk surga ketimbang orang berduit, orang sugih. Kenapa? Karena inya kadada nang dihisab. Nang diperiksa Tuhan tu kadada. Di mana ikam beli harta? Ujar si miskin, aku kada bisi harta. Kada bisi duit, kada bisi pangkat, kada bisi jabatan. Ujar malaikat terus. Maka 500 tahun di akhirat itu kada satutumatan. Nah, satu hari di akhirat itu sama 500 tahun di dunia. Satu hari di akhirat adalah sama 500 tahun di dunia. Nah, berarti 500 tahun di akhirat, berapa ratus tahun di dunia? Nah, itulah hisab namanya. Jadi dihisab tuh kada gagampangan, kada nyamanan. Jadi kita doa rajin tuh, makanya ketika ada imam membaca "Inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum. Allahumma hasibni hisaban yasira." Ya Allah, hisablah ulun di akhirat dengan hisab nang nyaman, kada ngalih, kada dipersulit urang baurusan di akhirat. Nah, atau doa buhan ahli sufi ketika "Inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum. Allahumma adkhilnil jannah bighairi hisab." Ya Allah, masukkan aku ke surga tanpa hisab. Nah, jadi salah satu lorongnya, salah satu jalannya masuk surga kada behisab tadi jar sidin, selain kita harta kada memiliki, jangan merasa memiliki. Bukan berarti kada boleh memiliki, kada. Jangan merasa memiliki. Nah, selain daripada itu adalah jalannya "Falyatub ilallah taubatan nasuha." Bertaubatlah kepada Allah dengan taubat nasuha. Qala al-Qusyairi, "At-taubatu awwalu manzilin min manazilis salikin, awwalu maqamin maqamit talibin." Menurut Imam Qusyairi, taubat itu adalah permulaan tempat untuk menjalani orang yang suluk kepada Allah dan awal-awal makam orang yang menuntut keridaan Allah. Qala ahlul ma'rifah, berkata para ahli-ahli ma'rifah, ulama-ulama sufi, ulama-ulama hikmah, "Ighsilu arba'an bi arba'in." Basuhlah, mandikanlah empat macam dengan empat macam. Nah, ini tanda taubat. Empat macam ini mandii dengan empat macam, karena di sinilah letak dosa kita nang banyak. Pertama apa? Wujuhukum bima'i a'yunikum. Muka kamu dengan air matamu. Nah, basuhlah empat macam dengan empat macam. Yang pertama, muha dibasuh dengan air mata. Bisa kada sudah kita membasuh muha kita dengan air mata, dengan tangisan taubat kepada Allah? Bisa kada sudah kita membasuh muha dengan banyu mata? Mun membasuh muha dengan banyu wudu, gawian hari-hari. Ini dianjurkan kita taubat nasuha itu, lurungnya, basuhlah muha kamu dengan air matamu. Banyaki manangis. Banyaki manangis kepada Allah. Pokoknya kaya apa caranya banyu mata tu harus titik, dalam sehari tu harus ada membasuh muha kita. Nah, karena di muha ini pang dosa kita nang paling banyak. Muha ini dosa kita nang banyak. Di mata malihat nang kada nyaman, malihat nang kada baik, malihat aurat, malihat ini dan itu. Ya kalo? Di hidung dosa kita mencium bau ini, mencium bau itu, macam-macam nang kada baik dicium. Tatatai tagalut bibinian tacium bau minyak harumnya, dosa kita menciumnya tu nah. Lalu besepeda motor kada disangka cut, jadi selipnya oleh bubuhan gadis-gadis. Sakalinya bau harumnya, ya Allah, manyangat banar. Tacium kita tu, badosa kita, hidung kita tu. Tanpa kita kehendaki kalo, nah itulah yang disebut dengan dosa kada sengaja. Ya tetap dosa jua ngarannya. Walaupun kita kada bersengaja, ya tetap dosa jua. Tacium bau harum parfum bibinian, imbah diselipnya, macam-macam. Nah, dosa kita. Nah, itu dosa di hidung. Dosa di muntung, ya jua. Apa dosa di muntung? Menggibah, menyambat, manguya, menyindir, memfitnah, macam-macam di muntung, ya kalo. Nah, semuaan. Balum dosa semuaan muha, semuaan muha menampilkan kecantikan. Sakali bacaramin bungas banar, sakali baselfie bungas banar muha nih. Marasa bungas lalu maupload ai. Nah, kaningnya nang kaya turus kacang bakilok-kilok. Misalnya itulah. Nah, manampaiakan bibir nang habang kaya burung palung. Misalnya tuh. Marasa bungas lalu maupload ai ka apa nah, SWA, ke Facebook. Nah, dosa tuh. Dosa tuh. Nah, itu namanya dosa di muha. Itu dosa gabungan seluruh anggota ini. Nah, apalagi wahini ada kakanakan foto nang bisa bekijip mata. Nah, foto nang bisa bekijip, padahal gambar aja tapi bisa inya ngijipakan mata nah jar. Ada kira muntung minta korehing, macam-macam wahini. Nah, itu dosa. Nah, itu setiap hari, setiap saat itu akan menimpa lawan kita, lalaki kah bibini kah sama, ya kalo. Dosa di muha kita nih. Nah, oleh karena itu jar sidin, cucilah muka kita tuh saban hari dengan air mata. Kayapa mencuci dengan air mata? Pokoknya nang jam berapa apabila harus ada mata kita ini menangis ingat dosa kepada Allah, minta ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah bahwa aku ini banyak dosa. Nah, bila titik banyu mata, sapoi muha sikuan lawan banyu mata nih. Kan kita menangis ingat dosa, titik banyu mata sidin nah, sapuakan ka muha. Tabilakah kawa? Pabila kawa? Kawa siang-siang gawi, kawa malam-malam gawi, kawa tangah malam, tangah malam gawi. Usahakan setiap hari itu harus ada mata kita tuh gugur menangis untuk membasuh muha kita nang banyak dosa. Kita kada kawa menghindari dosa ini, kada kawa menghindari karena kita memang penjalan. Jangankan penjalan, orang nang bakhalwat pun kadang-kadang ada dosa jua. Apalagi kita penjalan, apalagi kita hidup di mana-mana. Banyak nang kita lihat, banyak nang kita dengar, banyak nang kita rasa, macam-macam ai. Karena kita berada di lingkungan nang kaini, ujian Allah Ta'ala. Lain halnya orang nang di Tarim. Orang di Tarim tuh terjamin mata. Kenapa terjamin? Di sana tuh kadada bibinian keluar rumah. Takuni ja orang hanyar datang tuh, orang hanyar datang jua pang bekisah. Ulun kada suah jua lagi ka Tarim. Kada suah jua lagi. Nah, kadada bibinian di luar, kadada. Bejualan lalakian berataan. Binian di mana? Di rumah aja. Makanya situ kota seribu wali. Kada banyak dosa. Wadah kita nih di mana-mana pasti ada bibinian. Di mana-mana aja ada. Artinya kada kawa menghindari, katanya kita ada dosa di mata, dosa di hidung, dosa di pipi, dosa di mana-mana ai. Nah, jadi jar sidin, basuhlah muha engkau itu dengan air matamu. Wah. Diulah-ulah ya tangis tu dahulu, dibuat-buat dahulu. Bilanya mahir kena gugur sorangannya aja inya. Bilanya mahir gugur sorangan aja. Bila kada tabiasa kada mau jua. Nang paling rentan, nang paling mudah menangis tu sahabat Nabi adalah Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar tu mendengar ayat Al-Quran aja gin, urang tu membaca ayat Al-Quran, membaca ayat tentang siksaan, lalu titik aja banyu mata sidin tu. Saking halusnya tu hati sidin. Nah, amun kita dipadahkan urang gin ngini ini itu kita kada intat-intat karena hati kita ini karas hati kita. Nah, jadi salah satu taubat nasuha tu jar sidin adalah membasuh muka kita dengan air mata kita. Mudahan Allah beri petunjuk dan hidayah dan tolong amal kita. Amin. Yang kedua, basuhlah wa alsinatukum bi zikri khaliqukum. Nah, basuhlah atau mandikanlah lidah kamu dengan berzikir menyebut Tuhanmu. Nah, ilat kita ini kita anu jua, kita basuh jua. Membasuhnya apa? Dengan berzikir kepada Allah. Karena muntung kita ini banyak nang kada bapaidah. Muntung kita ini banyak nang kada bapaidah hari-hari ini. Mulai bangun guring sampai taguring pulang. Banyak kita. Kadang-kadang kita bapander kada sadar, kadang-kadang kita marah, kadang-kadang kita gibah menyambati, kadang-kadang kita memfitnah. Muntung kita nih kita kada sadar. Memfitnah tu artinya menyampaikan sesuatu tu nang kada bujur, tu fitnah ngarannya. Menyampaikan sesuatu nang kada bujur. Nah, kemudian lidah itu kalau dahulu lidah itu cuma satu, bila berbunyi lidah. Tapi zaman sekarang, zaman modern ini, menurut ulun lidah tu dua. Lidah nang berbunyi lawan lidah nang kada berbunyi. Kaya apa tu ya? Lidah nang berbunyi itu ya muntung bepandir kaya ini nah, lidah berbunyi. Lidah nang kada berbunyi iya nang kita membuat status. Nang zaman wahini nih, kita zaman ba-WA-an wahini nih. Kita membuat status, di status itu kita menyindir urang, di status itu kita menyambati urang, di status itu kita menggibah urang, termasuk kita di Facebook kah, di YouTube kah. Itu namanya kada suaranya kalo, tapi urang ketika membaca tersinggung, orang ketika membaca sakit hati. Nah, itu namanya lidah nang kada berbunyi. Nah, jadi zaman wahini bertambah lidah tuh ada nang berbunyi, ada nang kada berbunyi. Kalau zaman bahari kadada, hanya kadada HP pang. Nah, napa yang di status kadada. Nah, karena kita ini banyak dosa, makanya sidin basuhlah lidah kita nang banyak dosa itu supaya taubat nasuha dengan memperbanyak zikir kepada Tuhanmu. Zikir tu barangnya Allah, Allah aja kah, subhanallah, subhanallah kah. Pokoknya muntung ni astagfirullah kah, pokoknya banyaki berzikir. Apalagi kita waktu sorangan tu nah, napakah ibarat sambil begawi, nyaman aja kalau muntung nih gimit. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kita sambil begawi tuh kan. Atau kita sambil bersepeda motor berjalan, nah, astagfirullahalazim, dengan baca salawat kah, Allahumma shalli ala Muhammad, astagfirullahalazim, astagfirullah, atau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berapa kali? Sebanyak-banyaknya. Bila panat bamandak, kena ulang pulang. Jangan dulak, jangan muyak muntung menzikir kepada Allah. Kena bila kita tatamu kawan, ampih gitu, manguya pulang tolong kawan. Ya kalo, bekisah pulang, napakah kena pulang, mangalabu, mangapa jar urang, mahalabiu napakah pulang. Nah, sudah imbah kita harat sorangan, basuh pulang mulut kita nang bakas mangalabau tadi tuh, bakas mahalabiu tadi tuh. Dengan cara apa? Ya istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Atau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Macam-macam ai. Nah, istighfar kepada Allah. Pokoknya mengingat Allah lah. Subhanallah, subhanallah kah, atau alhamdulillah, alhamdulillah kah, atau Allahu akbar, Allahu akbar kah. Banyak, atau sholawat kah. Nah, itu yang dimaksud dengan membasuh lidah kita dengan zikir kepada Allah, supaya kita tuh nyata bukti taubat nasuha kepada Allah. Jadi taubat nasuha di muha, menangis ingat dosa, taubat nasuha di mulut, selalu dia berzikir kepada Allah. Nah, di situ ulama-ulama bahari itu kada tapi hakun bakawan. Hakun surangan duduk pada bakawan. Di manakah? Duduk menyendiri, duduk membuncu, duduk memojok. Supaya bila sorangan ini nyaman lah beristighfar, nyaman bebacaan. Amun takumpul kawan, kada sawat bebacaan lagi, padahal tasbih sangu sudah. Sakali duduk di majelis, tatatai kawan nang pamandir. Iya nang dipandir sidin. Lalu kada tabaca. Sampai guru bacaramah tuh, jauh mandangarakan, ur bapandir aja. Karena takumpul kawan. Nah, di situ orang bahari itu jadi ketuju menyendiri, ketuju menyurangan. Kamanakah sorangan aja. Bukan berarti kada menghargai kawan, kada. Karena inya merasa dirinya ini banyak dosa, lalu handak banyak baamal beribadah, lalu handak banyak bataubat. Itu tujuan orang nang menyurangan. Jangan dikira orang kada bakawan itu sombong, jangan. Jangan. Nang kada mangawan, kada mangaluar, jangan dikira sombong, jangan. Orang handak banyak baamal beribadah, orang handak banyak bataubat. Nah, sebab bila takawan, kada kawa lagi taubat di mulut, ya kalo. Kawan mamandiri, pasti manyahuti. Kawan manu, pasti maiihakan. Kada sawat lagi tabaca zikir tadi tuh. Nah, sementara kita dianjurkan zikir kita itu harus banyak ingat kepada Allah supaya membasuh lidah kita. Yang kedua. Yang ketiga, wa qulubukum bi khasyati rabbikum. Basuhlah hati kamu dengan takut kepada Tuhanmu. Nah, hati kita pulang. Hati kita dibasuh, membasuhnya apa? Di hati ini selalu takut lawan Allah Ta'ala. Takutan Allah Ta'ala menyiksa kita. Takutan kalau Allah kada maampuni dosa kita yang selama ini. Nah, karena takutnya itu lalu menangis. Karena takutnya itu lalu banyak baamal beribadah, manabus dosa bahari nang telah digawi. Nah, lalu taubat ngarannya. Nah, itu membasuh hati. Dan yang terakhir, yang keempat, wa zunubukum bitaubah ila maulakum. Nah, bersihkanlah dosa kamu dengan taubat kepada Tuhanmu. Jadi, taubat kepada Allah itu ya tadi banyak istighfar. Sehari itu minimal 100 barang kita tuh beristighfar sehari itu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. 100 barang sehari. Atau tasbih Nabi Yunus, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Tasbih Nabi Yunus, taubat Nabi Yunus, atau taubat Nabi Adam kita baca. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Banyaki baca ngintu, itu taubat Nabi Adam ngarannya. Atau taubat Nabi Nuh. أستغفر الله إنه كان غفارا. أستغفر الله إنه كان غفارا. أستغفر الله إنه كان غفارا. Banyak ai. Atau nang paling handap, Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Intinya dalam hati kita, ya Allah, ampun ulun, ulun taubat, itu aja. Ulun zalim, ulun banyak dosa, ulun kada banyak amal, ulun banyak lalai manggawi gawian pian, ulun banyak lalai nang pian suruh. Sanunuh ulun gawi sembahyang, ulun banyak lupa. Sanunuh ulun gawi kebaikan, banyak larut. Sanunuh ulun gawi kebaikan, ulun banyak kada ikhlas. Taubat, ya Allah. Nah, itu tuh. Nah, itu supaya jar sidin kita taubat kepada Allah, itu tanda kita tuh taubat nasuha. Nah, bila keempat ini ada di dalam diri kita, maka kita termasuk taubat nasuha. Orang yang taubat nasuha itu akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surga tanpa hisab. Mudahan Allah beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah tolong kita dan taat amal ibadah kepada kita. Allah mengabulkan segala hajat kita, luaskan rezeki yang halal lagi, banyak lagi berkat. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keturunan pasangan yang saleh dan salehah, diselamatkan dari fitnah dunia, dari aib dunia, fitnah malapetaka, dan Allah gulungkan bersama-sama orang saleh. Sirrin Nabi walin Nabi, sirri suratil Fatihah.